Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan mereview klakson ori GL100. Kalau orang menyebutnya adalah klakson bakpao, karena yang bentuknya yang mirip bakpao bulat. Oke, mari kita lihat satu persatu kondisinya. Dari kondisi fisiknya dulu ya. Nah, ini dari kondisi fisiknya masih mulus, cuma minusnya ini patah. Ini tertulis UL, kodenya Mitsuba Japan ya, gini. Nah, Mitsuba Japan UL, kondisinya seperti ini. Nanti akan kita dengarkan suaranya, bunyi klakson GL100. Untuk yang satunya kondisinya seperti ini. UH Mitsuba Japan. Saya punya dua set ini, tapi bunyinya beda. Yang satu perlu diservis karena perlu ganti packing. Kondisinya ada retak atau cuil di sini. Cuil bahasa Indonesianya apa ya? Nah, kondisinya seperti ini. Ini yang UL Mitsuba Japan. Untuk yang satunya kondisinya cover mulus. Semua covernya tergolong mulus ya. Ini ada bercak-bercak bekas lem. UH Mitsuba Japan. Oke, mari kita lihat atau dengarkan satu persatu bunyi klaksonnya. Oke, sekarang kita dengarkan bunyinya. Nah, itu seperti itu bunyinya, masih nyaring. Ini yang UL Mitsuba Japan. Yang satunya kita tes, cek sound. Nah, seperti itu bunyinya, masih nyaring. Bandingkan dengan yang satu yang perlu diservis, cuma ganti packingnya aja biar nggak ngeprek. Ini yang UL dulu ya, kita coba bunyinya seperti apa. Nah, seperti itu bunyinya, agak ngeprek karena perlu servis ganti packing. Kita sambung dulu kabelnya karena kurang panjang. Ini yang UH
Nanti kita coba gabungkan kedua klakson ini bunyinya seperti apa. Mari kita bandingkan nanti ya. Ini yang UH. Nah seperti itu cek sound klakson GL100 satu persatu. Nanti kita akan coba gabungkan, kita lihat, kita dengarkan bersama-sama bagaimana bunyinya. Oke, jangan lupa like, comment, subscribe, dan share jika bermanfaat untuk mendukung channel ini terus berkembang di dunia perosokan. Oke, kita akan sambung kabelnya dulu. Oke, sekarang kita sudah sambung kabelnya. Mari kita dengarkan bunyinya kalau kedua klakson ini digabungkan. Bunyinya nyaring. Untuk yang satunya kita coba jika digabungkan, karena perlu servis ya mungkin beda ya. Oke, karena yang satu perlu servis mungkin beda bunyinya, tapi mari kita coba dengarkan dan bandingkan lebih nyaring yang mana. Kita sambung dulu kabelnya. Oke, kabel yang satunya sudah tersambung. Kita dengarkan bunyinya. Nah seperti itu bunyinya, bandingkan dengan yang pertama tadi. Sebenarnya sama-sama keras sih, tapi yang satu set ini yang apa ini, yang UL nya perlu ganti packing biar enggak ngeprek, jadi perlu servis. Untuk servis sendiri saya belum bisa, katanya sih cuma ada semacam membrannya itu di amplas atau koilnya, kawat koilnya itu di amplas, kadang-kadang lengket atau berkarat, yang menyebabkan klakson GL100 itu cuma bunyi tek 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 gitu. Sebenarnya mudah perawatannya ini, perbaikannya juga mudah, tapi saya belum pernah mencoba. Oke, sekian video review klakson GL100 dari saya, mungkin bermanfaat. Untuk itu, untuk mendukung channel saya, jangan lupa subscribe, karena subscribe itu gratis. Dan jangan lupa like, komen, dan share ke grup-grup CB ataupun GL100 ataupun grup apalah, untuk memberi pengetahuan kepada teman-teman bahwa cek sound atau bunyi klakson GL100 itu seperti ini. Untuk yang repro mungkin karena saya belum beli, perbandingannya saya belum bisa mereview. Untuk selanjutnya saya akan coba beli klakson GL100 yang repro, dan saya akan bandingkan di mana ciri atau perbedaannya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.